Hi guys, jotono haino hai phung kaham nok sikalni video rogo nugui mangkhana nana yakarui thangka hinai o nanani tini sraddo panda norok nai tongdi ang bai baksa tang sar do mangkha Engkai nang tabu sok pai nang tini kuno jaga catering group doktor tong parani borok chuba layo na tabu phungni 6ta tamkha iko mamui songnani bagoi chenglai tongo mui kutung thai kutung heleblai tongo muya rok khaklu rok iko khaklu rok tani tongo tabu mongke khaklu mui rok songtotok suri kran rok bai asuk saiman sok yang teruk tamo song tamo khayang nono jotono phunugano noro nai tongdi tabu khe watai phai ruoi belai no kostong kha tasingo baireo mui kutung thai kutung khuklai tongmani tak bising digi mahabbai kya belai no watai phai kya ha baksa catering bodol ni takuk song belai kino yak ba yak relai yak tolai ini ni je kethi pandawo je songnani je borok naragmani kok rejak tongmani abon bisinti borok daito palan khai tongo borok jorano romoi samong khai tonglayo engkai watai khai tongman bising kono khaina kerei kok rejak kok naragna bagi kha baksani sikla bodol tai kha baksani takok songrok belai khan kha kaham baina samong khai tongo belai khan ang kha khamjak tini no watai no nugui kai ini ni ada cikon sa blog no bahing ka feedback eba comment khaidi tai sini social media chen takok tai bukhok songok no share khaidi hambai iko haino rok buska nugui mangkhana tabu brahmon rok asuk laikha dano engke busla takhungni wasukha mongke brahmon no dandrikha musuk tai hindu samajni je mantui rujai kobong mairung thairung mui kutung khai kutung je mantui je chuktui ribo norong nai tongdi tabuk bo watai phai tongkho belai no kostong laika tini songnai rokbo yang samung rok khai tongnai rokbo belai no kostong kha watai belai no phaikya chini hindu samajni bisingke hinjago bo hairok watai rok phaikyanke sraddo pandan din rogo bukha hamyangui da watai rok phai hinui rok abo kogya emne engke watai phainani jora tabuk watai ni season amon bagui watai phaio watai rok phaikyanke panda rogo otiti rok phainani belai no kostongo thangphai pepek papak aboni bagui watai phaikyanke belai no deramu hai nokni nokphang rok nimantron je rinai rokno oro watai ni bagui phaimaya hingke nokphang rokbo kha kosto nango tabuk bo brahmon ni samung rok payakho teruk painai ko khaibo tongo watai phaima bagui se main deramu hingke tini samung rok asuk dolai maya teruk khailema tongo tabuk bo maikhlai rok riyakho brahmon ni samung se main payakho brahmon ni samung paikhanke maikhlai rok bo rinai maikhlai rok tabu bo riyakho maikhlai rok ri paikhanke kwkha rok warinai abo paikhanke charina rok bo chengi rijaknai namo ujjong mosanti lombrichong richong idalong dugdo tabu hingke tamjani maidul hai ang wasuk saimaya abono nodio tlanggoi bisorjon khainai brahmon ni kokni mote tabuk nodi bukhak thanglai tongo teruk iko watai bo belai no phaijak harpek rok lama abono khibioi phaike taisa haino no phunuk pinai no nai tongdi iko teruk lama chikonsa bolong ayang nokhorlai tongo tabuk belai no rimingui tongkha lama teruk mathangnai watai phaima bagui tabuk o tolao no nodi bisorjon khaipai khangke norno haino hai phunuk piwano ang norok nai tongdi. Hello guys, welcome back to my channel ITS Explore Tripurasa channel by nor kurungui tongdi kaham video nainani khe subscribe like khainani tapokdi iko tabuk phirok laikha বিসর্জন খাইयै
nodini kasalai tongo tabuk watai phema bagui belai no harimi turuk himlai kasalai tongo tabuk hingke nok bukhak lamri lekha haino hai tabuk oro thangai tam phunungma nang phunungnai norok amai baksa kwrwngdi tabuk bo watai thagya ko tabuk phaino tongkho 1.5 ঘন্টা hairo watai phagya belai no tini songnani rok kosto bo wngkha watai phaiui tai nije sa kaisa bwchai tongmani se belai no bwchai chori haini tongkha kosto wngkhano kosto hiya khai otithi rok no seba khai rokno ni amko iko mamai rok songbai ga tabuk khe jotono balti rogo dawi ready khikya tai srapsa tongoi no charnan chengi rijanghnai pulis kang tabuk kwkhar warinai watai phema bagui belai no kosto wngkha turuk ma khikya kam iko tabuk khe elangsa kwkhar warikha awan rok tabuk khe charinan chengi rikha tini belai no ledungoi thangka watai phema bagui tabuk duita tamkha chungbo tabuk hingkangke mayo khuyui ko chanani chenglai machama rumo tabuk jotono chalai tongo ayang bwskang bono nui mangkhana jotono achuklaijak mayo khujak bai kha jotono bohok chemungui mokhe panda paimani last paithak mosalaikhya jotono enjoy khelaikha Hare Krishna nam kirtan bai paikha chungmu chawai nungui kosorka je rwchabui mosalai tongnai rok tongkho nokdigi lamrisinai tabuk tinini blog asuk jora nongkha noktebo teibo kaham video rok nainan bagui subscribe like hinan tapokdi amai kwrwngui tongdi ani channel baksa belai no hambai।